Tonatiu nochipac ictotil, xucayotl, ixcoyotl, Juan Ashkau Mahuizol, la danza eterna del sol, testigo de las estaciones y la maravilla humana. Chignahui Atl, Mactlac Huanse Acatl, 12 de octubre de 2023. Tonahuatlactol Tlanemoyauyotl, preservación de nuestra lengua náhuatl. Xiptlaol Cachtoli, video 15. Ipancahuitl Tlapehual, Tlen Tlauya, Iki Tonaltecuctli, Miak Achto, Tlen Masewal Nemis, Tonali Tlapewa y Nochipac Ictotil, Itec Hueyic Ilhuicatl. Se Hueyic Tlatlauqui, Ipan Hueyic Ilhuicatl, Itlanesi Nemismacaya. Yehuatl Tequis, Yese Oxepayot, Ki Ashkau, Hueyicyot, Ayowic Totoca, Inecnemi Amotla, Istematillot, Ipa Isatic, Tlen Tlanesilla, Masewal, Tlen Setonali, Tlen Temisquej, Intlal. En los albores del tiempo perteneciente a la regencia del sol, mucho antes de que la gente existiera, el sol comenzó su danza eterna en el vasto firmamento, un gigante ardiente en el firmamento, cuyo resplandor daba vida a lo que tocaba, pero que, ajeno a su propia grandeza, simplemente seguía su curso sin ninguna conciencia de las maravillas que inspiraba en los seres que un día ocuparían la tierra. Axcauj, Icatlachtlan, Ilamiquilistli, Juan Hueyic Tlanequillotl, O Tlachiticac, Ilhuicatl, Juan Homo Mahuizoquej, Ixco, Nelyanal, Oltonal, Sesentlanesco, Juan Teotlaco, Amotlaquexta, Intlachi Huehuetin, Amotla Ontlamati, Nochic in Ilhuyotl, Omotecoch Mamaquej, Mahuizotin inic Ixquinyo, Tonali Mo Ewa, Ipantempac, Tlanestican Tlalticpac, Ica y Istac Tlanesi. El ser humano, con mente inquisitiva y de gran interés, miró hacia el cielo y se maravilló ante el misterioso movimiento del sol. Cada amanecer y atardecer indicaba el paso del tiempo, una rutina cíclica que se repetía sin cesar. Los antiguos observadores, sin entender completamente la naturaleza del universo, se sintieron fascinados por la forma en que el sol ascendía sobre el horizonte, iluminando el mundo con su luz blanca. Ipalcahuitl, Huehue Altepeyotin, Otlachitlapehuaquej, Ixquinohuan, Ipan Tonaloli, Nepantlayehuan, Anáhuac Masewal, Otlachiquej Kenin Tonali Asi Iachi, Huejcapan Ilhuicapan, Imanonya Xopantla Xucayotl, Juan Secuispan Simpilcan, Inimpanoluan, Ictol Tlapala, Ipa Xucayotl, Setlamali, Tlen Amotlami, Tlen Ipaina Ipan Tlaltequiti, Axcahuac Nemi Ica y Neltocahuan. A través del tiempo, las civilizaciones antiguas comenzaron a notar patrones en el movimiento del sol, entre ellas la población mesoamericana. Observaron cómo el sol alcanza su punto más alto sobre el cielo durante el solsticio de verano y su punto más bajo durante el solsticio de invierno. Estos eventos expresan cambio de estación, un ciclo interminable, que influye en la agricultura, en la vida cotidiana y con sus respectivas suspicacias. Itlachiquej Tlen Tonali, Yahui Ipan I Oj, Miak Hueyillo, Totocan Se Nochipac, Ictoyot Tlacautican, Itase Ilhuicat, Octli Tlen Pachoa, Nochi Xihuit, Xucayowan, Ipan Tonac Xopantla, Tonalin Mo Tlahuejca, Sea Chipiltzin, Ica Huitztlampa, Ipainayot, Tlatipac Tlacui y Naltonaltin, Tonaltin Mo Ixcaloa, Mo Sasaluan, Mo Tsinia y Manon Tonalin, Asiachi, Tlahuejca, Xucayot. Observaron que el sol va sobre su sendero majestuoso, siguiendo un trazo eterno, dejando entrever un trazo celestial que abarca todas las estaciones del año. En el cálido verano, el sol se aleja un poco más con tendencia hacia el sur. La tierra recibe sus rayos cálidos. Los días se crecen y las sombras se acortan mientras el sol alcanza su posición más lejana. Icuac Tonalcoesco, Tonalintlapewa y Oxxuc Cayopala, Ititican, Sehualuan, Achitlahuesca, Huantlaza Iztac, Cintlanesi Ipan, Cuacualtzin, Yuquisayan, Cuau Ijutin, Temoc, Imanonya, Tonalin, Mopania Achicualcan, Ipanitasic, Tonalcalaquillan, Ictotican, Sesen, Tonalin, Tlamic, Ica, Tonaltlanesi, Huan Yolicalistli.
Cuando llegue el otoño, el sol comienza su cambio de posición, proyectando sombras más largas y arrojando su luz suave y blanca sobre el paisaje. Las hojas de los árboles caen mientras el sol se pone más temprano en el horizonte occidental, expresando el final de cada día con luz cálida y apacible. Secuispampachoa, tonalin mochucayo huitzlampa, itlanesi oehcoc tecac, macatican pilcintonaltin, huan tlahuescayowaltin. En el frío abrazo del invierno, el sol se posiciona en el sur. Su luz llega oblicuamente, proporcionando días más cortos y noches más largas. Y cuactonalin mo olitonalquisayan, xopanisten pantlapewa, huan secuispantlamia, nemilin on ishua, tonaltin mo iscalhuac, huan xochitin isac, ipa y secuispan cochis. Tonalin mo oli achi tonal, kisayan, oncatican, nochic, nelillot, ipa yanquic tlapeual, ica sesen tlanesquiza. Cuando el sol se mueve al oriente, inicia la primavera y el invierno se acaba. La vida resurge, los días se alargan y las flores despiertan de su sueño invernal. El sol se mueve más en el cielo del este, habiendo total certeza de un nuevo comienzo con cada amanecer. Ixquin, tonalin ictoticanyau, inochipac ictotiki, ipanilhuicatl, ictotican inpanocauit, huantlahuican quimo, inxiucayowan, sesen ica y ashka cucualyo. Así, el sol va trazando su danza eterna en la bóveda celeste, marcando el paso del tiempo y llevando el mismo las estaciones, cada una con su propia belleza. Yehuesquican masewalin, o ontlamatis chihuac, y amonelic, ol ipalxihuitl, otlachic tonal, nelyanaltin, mahuizopanoltin, huan maojpanoltin, pampa o, yowalchihuaquej, piltzincan, tonaltlanesi, ininpanoltin, namiquilia in hueyicyot, huan yowic ipa ilhuicatl. La gente de la antigüedad trató de comprender su movimiento aparente a lo largo del año. Observó eclipses solares, eventos maravillosos y aterradores porque oscurecían momentáneamente la luz del día. Dichos eventos recordaban a los observadores la inmensidad y la complejidad del cosmos. Isel icatlachiyot, huan oj tlacuiloli, onechtiquej tlen tlaltipac, huan citlaltin, queninxolot tlen moitas hueli, ica to ixtelolowan, o ititiquej, nochic onin, yolistli ica tonali, inonisamic o quexac, y panamochtin. Solo con la observación y registro de trayectorias descubrieron que la Tierra y otros planetas, como Venus que se puede ver a simple vista, guardaban absoluta armonía con el Sol. Esa revelación quedó plasmada en los códices. Tzatepa, intonal tlachiyot, omotlacuic campa, initayot, oxetlal, mo itztlacoliuhki, melay huacan, niictosnequi, amo machilloc, ininotlachiuc, mo ilcautica, inon machillotlacuiloli. Después, la observación del sol fue tomada desde el punto de vista occidental. Se volvió precisa y detallada. Yo quiero decir, no metafórica, lo que provocó se fuera dejando ese tipo de registro.